Dogumen toxo do population si toxo, toxo an bisimilla. Yani, Alla ga ni comité xeeri. Merci beaucoup. N xara kono. Salamu alaikum. Alla ga na silaamini be hadirini barake lenki daga sunu. Wona xaso ntamundu ɲeru ɲa yi, annabi ɲaxe xoxone. O gida Abdallahi Gakou, Abdallahi Mamadou, a da ɲi jama giri gari fankanna ke debunŋa. Lar ɲa i taxello yere xay, i tinanga ni na jo fexir suko, i na duwi danga, a da kutoni be ga ɲa. Yo, ustaz ɲimme barake, a di kapallemu. Yo, Alla ga na i taxello lenki riye ŋa yere. Yemulla i na bayanu lebe an deberi saxiri no fabe nda i na terinka. Kumi a xati lixinti ɲini, Alla ga na koyi, ga na fonne ko sasa a xatin kiɲe. Wuron xadi, o na continuer. Sere bene ga kille ke, i ri debuɲe. Mukuntere. I ri debeɲe. Ken bire i ta xam bisimilla. O na du Alla ga na golle ke, Alla ga na xeera noxo. Alla nta ma sibura noxo. Alla jimi woro ma. Assalamu alaikum. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alla komo, o de Alla tiga, na Alla kufa, na Alla mama, na Alla ɲaga subhana, a ga no ɲaana komoyi fu beni ga Alla tiga na nemanin birenŋa. Alla ga no ɲaana komoyi fu beni ga seberini jarebiyun birenŋa. O de Allahu tabaraka wa taala ɲaga hammi ga sere su, Alla ga na hammi ŋurugindini. Watte ga sere su, Allahu taala ga ne saha kinne. O de Alla ɲaga o kara furu, Alla ga hinneniya. Alla ga ɲampeni maxa, na Firdausil A'la, na ken ɲa o di i sebetiranŋa, ya Allah. O salli faren kamma, a di sahabani, a di sere su ga yaxiniya, ma wundiyen kota, ken dangiyen palle, o di daga sonu muman su kuɲi, yugonde yaxare, xirisen do lemine o daga su su kuɲi. O di Alla ɲaga, Alla ga ne debe ke kurana, Alla ga ne legeri moxo sire ɲaana o di xirisunda. O di Allahu tabaraka wa taala ɲaga, Alla ga hinnene kara furunŋa, Alla ga ne saha kinna wutuntonŋa. Kuɲinden daga katti debugumunŋa. I beni gede deben polla xemuɲi o kane. O de Alla ɲaga jalla wa ala, Allahu taala ga ne sebetede maxa gemme ɲaana. O na almaminin kuɲi. I beni gede killen kino i nanti o masala. Tuwaxu bara fetila, i xaralle maɲani, i ramme ɲani. Tuwaxu ganni onte jo fene xa yere, tuwanu ŋa xay meni maxa yere, o ga kebe konŋo, i ga wujine konŋo xada. Walakin xanuye ɲande ɲa, xa gedo bismillah yere. O de Alla ɲaga ti ken xanuye, a ga no da xasu bismillah na Firdausil A'la. O do saranon kuɲi, o do axinin kuɲi, ti silamaxun kuɲinde. O de axinin kuɲi, o kawuni beni ge kefino basu. A do mare ɲaxare be ga Fatou Gakou, a ga France, i gedo base be kinoy. A do o yimmeni jatigini, aywa, tama modu jammoyi, a de kore muma. Alla ga ne be su tugana ti gollenŋa. Sere su ge roti kebe, o de Alla ɲaga subhana, Alla ga ne ragana andanŋa. Waxatin tame bakka. Futuro ke wure kundu, o de xay masalanŋa, masalanta lamane kamma. Soxofo ŋa na salli, insha Allahu taala, o na ri masala dome, bawoni oriyen sababu, kallu beni godo kita, o sarano, o axini, o mamani, o kismani, a do fabani. O na ri sigi, o na duwa i korenŋa. Kenŋa soxofon palle, o na sefe xada, manne ni kalle. Kallen kani taxunu kammoxa, kallen gollen ni manne. A falle o na sefe ga da, Annabi sallallahu alayhi wa sallam a kara kan moxo. Annabi kalle alayhi salatu wassalam, a de manne jare biye toxo sahabani maxa. Manne ni musibo ŋa gere yimmotonin kita ti Annabi kalle alayhi afdalu sala wa atammu taslim. Mo geri masala ga da ken kamma, Alla ga na duŋe subhana. Sasa ke taxe noxo, o ni mulla o masala ga da dunaya kamma, digan xannu sikki ta. Duna bito sikki ya ni, o ni mulla o masala ga da ku bito sikki ya kamma. Daru dangi, a do lenki, a do xumbene yerni, duna su fay ke yi. Daru, lenki, xumbene. Silamin na ketu, an bireyen noxon ŋa. Naam, daru dangi. An ŋa sere gabe walla, a wo nimisiye ŋa lenki, a wo hammi ŋa lenki, a wo xenxan xosi ŋa lenki, an da yige yigande kente xenney, xibaru be ni gere kita daru, xar xumbene ken nimisiye ɲa fay a noxon ŋa. Ken ɲa na ɲaana duwanŋun pay, a ɲa Qur'ani duwanŋu ɲa yi ba, a ɲa fu be ni ga sebeti min al ahadith sahiha an Rasulillahi alayhi salam, i ga sebeti Annabiya, fini sikki yono, o ye kummu ku bire su, alhammu wal ghammu wal hazan. Duwanŋu ŋono ku su sebeti Annabi alayhi salam, a gi konŋo, alhazan, a do alhammu, a do alghammu, walma alkarb. Ku sikki, o ye ku muku bire su, i ga koŋini. Kune de, koto ku ya xibaren kamma. Tuwanon ti, hazanu ni manne, kebe gidan kita gelli toxo, kebe gidan kita gelli sino, kebe ni gidan kita gelli jare biyunga madin paba, me i dangi. Ken pujuniye ŋa ŋa bire su, ken nimisiye ŋa ŋa bire su, ken hamme ŋa sondome ŋa. Amma alghammu, ghammu ni manne, kebe ga an ŋa sa